Küçük bir hayal. Çocukken ne kadar basit isteklerimiz oluyor, öyle değil mi? Sonra ne oluyor? Ne değişiyor da o küçük mutluluklar yetmiyor? Hep daha fazlasını istiyoruz. Ve başka bir insanın canını yakmaktan, birbirimizi incitmekten korkmadan arzularımızın peşinden gidiyoruz. Başka türlü başaramayacağımızı mı düşünüyoruz? Korkuyor muyuz? Öyleyse neden korkuyoruz? Yalnızlıktan mı? Sevilmemekten mi? Başaramamaktan mı? Belki de aslında her şeyden korkuyoruz. Yaşamak, var olmak bir savaş ve bu savaşı kaybetmekten korkuyoruz. O yüzden bir şekilde üstün olmaya, diğerlerini geçmeye çalışarak kendimizi tatmin etmeye çalışıyoruz. Peki ya hiç savaşma şansı olmayanlar? Hiç söz hakkı olmayanlar ne olacak? Hepimizin kaderini doğduğumuz topraklar, aile, ten rengimiz, maddi durumumuz ve cinsiyetimiz belirlerken bu savaş baştan haksızlık dolu olan bir savaş değil mi? Zaman akıyor ve bir şekilde günler geçiyor. Ama ne değişiyor? Ya da değiştirmek için ne yapıyoruz? Şimdi gözlerimizi kapatalım ve birlikte değiştiğini hayal edelim. Güzel, serin bir havanın ve beraberinde getirdiği yağmur kokusunun içimizi ısıtarak hissettirdiği mahmurlukla bedenimize yatağa bağladığı bir sabahtı. Nehir alarmını 2 defa erteledikten sonra uyandı. Gözlerini ovuşturdu. Mavi, küçük ve yuvarlak abajurun ışığını kapattı. Yataktan kalkıp üzerine giyindi. Kestane rengi uzun saçlarını tarayıp düzeltti. Geç kalmak istemiyordu. Kahvaltı bile yapmadan evden çıktı. Uzun boylu, zayıf ama güçlü bir kızdı. Gözleri masum bir ceylanın gözlerini andıran, kirpikleri hep rimelliymiş gibi uzun ve siyahtı. Sadece dış görünüşü değil, iç güzelliği de vardı. Şefkatli, sevecen, güler yüzlü, iyi kalpli, dürüst ve zeki bir insandı. Nehir üniversiteyi yüksek bir puanla bitirmiş ve mimar olmuştu. Biraz iş arama stresinden sonra bu inşaat şirketinde çalışmaya başlamıştı. Şirketi yıllar önce Kenan Bey kurmuştu. Ama artık işlerin başında oğlu Can Bey duruyordu. Can 30'lu yaşlarında, uzun boylu, yapılı ve yakışıklı bir adamdı. Yeşil gözleri, açık kumral saçları, her zaman dikkat ettiği giyimiyle insanları kolayca etkileyebiliyordu. Çalışkan ve özgüveni yüksek biriydi. Şirketi gerçekten iyi idare ediyordu. Nehir yeni mezun olmuş, tecrübesiz biriydi ama kendini geliştirmek için uğraşıyordu. Çalışkandı, azimliydi. Fakat onu rahatsız eden bir şey vardı. Nehir evin kapısından çıkınca derin bir nefes aldı ve yağmurun kokusunu içine çekti. İşe doğru yola koyuldu. Şirketin kapısına yaklaştıkça içi sıkılmaya başlamıştı. Odasına geçip aynı odayı paylaştığı arkadaşı Emel'e "Günaydın" dedi ve masasına oturdu. Hemen kendini işlere kaptırdı. Zayıf, uzun boylu bir kızdı Emel. Aynı zamanda çok zeki ve çalışkandı. Kibar, insanları dinleyen, samimi bir kızdı. Kızlar işlere dalmış çalışırken Can Bey odaya sessizce geldi ve Nehir'in oturduğu sandalyeyi aniden kendine doğru çevirdi. Nehir'in bacaklarına gülümseyerek baktıktan sonra "Nasıl gidiyor bakalım?" dedi. Nehir hem korkmuştu hem şaşkındı ama asıl hissettiği öfkeydi. Evet, sinirlenmişti. Elbisesini düzeltti, yüzündeki gerginliği azaltmaya çalıştı. "Çizimleri kontrol ediyordum Can Bey. Size getirecektim. Dün eksik bulduğunuz yerleri düzelttim," dedi. Can, Nehir'in masasının kenarına oturdu ve "Tamam, göster bakalım," dedi. Nehir, işinde bu kadar dikkatli birinin kadınlara karşı tavırlarında nasıl bu kadar rahatsız edici olabildiğini düşündü. Can Bey, "Tamam," dedi. Dosyayı aldı, ayağa kalktı ve Emel'e bakıp "Emelciğim, keşke Nehir de daha çok elbise giyse, değil mi? Sen de olduğu gibi içimiz açılır," dedi. Bu sözler kızların ikisini de rahatsız etmişti. Emel de, Nehir de gözlerinin altında saklanan tiksintiyi gizlemeye çalışmaktan yorgun bir ifadeyle birbirlerine baktılar. Emel gözlerini kaçırarak zoraki bir tavırla gülümsedi. Can odadan çıktıktan sonra
Nehir Emel'e bakıp "Nasıl dayanıyorsun bu tavırlara? Ben çok sinirleniyorum," dedi. Emel kaşlarını kaldırdı. Uzun kızıl saçlarını başının arkasına attı ve "Sinirlenen sadece sen değilsin Nehirciğim. Ama gülümsemekten başka ne yapabilirim? Hepsi aynı bunların. Tersleyip işimden mi olayım?" diye cevap verdi. "Yapacak bir şey yok. Dinleyip işime bakmak zorundayım. Her kadın gibi," dedi. Gerginliği sesinden anlaşılıyordu. Emel babasını 2 yıl önce kaybetmişti. Annesi ve lise son sınıfta olan kız kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Evin geçimini sağlamaya çalışıyordu. İşsiz kalma düşüncesi bile onun için anksiyete sebebiydi. Halbuki başka türlü hayalleri vardı Emel'in. Kendi mimarlık ofisini açmak istiyordu. Ama artık imkansız bir hayal gibiydi onun için. Kendi hayallerinin peşinden koşmaya ne zamanı ne de hevesi vardı artık. Nehir arkadaşının durumunu düşündü. Farkında olmadan takındığı yargılayıcı tavrından utanarak mahcup bir tonla "Haklısın," dedi. Kafasını masasına eğip çıkış saatine kadar doğru düzgün tek kelime etmeden sadece işleriyle ilgilendi. Emel de zaten kendini işlerine kaptırmış arı gibi çalışıyordu. Akşam eve geldiğinde annesi masayı hazırlamış, babasıyla Nehir'i bekliyorlardı. Annesi orta boylu, hafif balık eti diye tabir edebileceğimiz 45 yaşında, beyaz tenli, kısa saçlı bir kadındı. Sevecendi, çalışkandı, evin işlerini eksiksiz yapar, kolay kolay hastalanıp da dinlenmezdi. Bütün gün kocasını ve kızını rahat ettirmek için uğraşırdı. Hep birlikte masaya geçtiler. Annesi kızına parlayan gözlerle bakarak "Ah kızım, iyi ki bu işi buldun. Amcanın kızı gibi emeklerin boşa gidecek diye çok korktum." Kızcağız boşuna uğraştı. Neyse ki eşinin durumu iyi, rahat edecek, dedi. Nehir önce yutkundu, sonra çatalını yavaşça masaya bıraktı. Söylemek istediklerini içinde tutarak çaresiz bir ifadeyle annesine gülümsedi. "İyi ki anneciğim," demekle yetindi. Babası, "Benim kızım becerikli, çalışkan, zaten pes etmez," dedi ve kızına güven dolu bakışlar attı. Nehir önce şaşkın bir tavırla babasına baktı. Sanki en baştan beri güvenip desteklemiş gibi davranmasına inanamıyorum, diye geçirdi içinden. Sonra gözlerini tabağına dikip donuk bakışlarla çatalını yemeğinde gezdirdi. İyice sıkışmış hissediyordu kendini. Bütün kadınların bu ve buna benzer şeyler yaşadığını, bu şekilde hayatta kalmaya çalıştığını, herkesin her şey normalmiş gibi davrandığını ve herkes gibi katlanmak zorunda olduğunu kendini tembihlemeye çalıştı. Annesini üzmek istemiyordu. Emel'in sözleri yankılandı aklında. Bunların hepsi aynı. Evet, nerede olursam olayım buna katlanmak zorunda olacağım, diye düşündü. Kafasını toplamaya çalıştı ve sessizce yemeğini bitirip odasına çekildi. Yorgundu. Üzerini değiştirip ona güneşin sıcaklığını hatırlatan sarı pijamalarını giydi. Saçlarını tarayıp yatağına uzandı. Kitabını okumaya başladı. Okumayı çok seviyordu. Okurken kendini dinlenmiş hissediyordu. Başkalarının düşüncelerinde kaybolurken o karmaşa ona kendini yeniden buluyor gibi hissettiriyordu. İyice bastıran uykuya boyun eğip kitabını komodinine bıraktı. Işığı kapatıp uykunun sessiz huzuruna bıraktı kendini. Sabah uyandığında dolabın önünde dakikalarca dikkat çekmeyecek bir kıyafet bulmaya çalıştı. Bu şekilde daha çok dikkat edersem sorun kalmaz belki, diye düşündü. Kadınlara kendini suçlamak öğretilmiş. Kimin koyduğu belli olmayan bu kurallara uymak zorunda olduğu ve baştan hatalı olan bu kurallarda çıkan her çatlakta sorumlunun yine kadın olduğu öğretilmiş. Aldatılsa kocasını eve bağlayamadı. Güvense kendini koruyamadı. Tecavüze uğrasa giyiminden ya da yüz verdi. Yüksek sesle gülse kötü, gülmese soğuk. Nehir de her kadın gibi kendini suçladı ve değiştirmeye çalıştı. Aslında önemli olmayan şeyleri. Bulduğu en bol ve en uzun kazak ve pantolonu giyip odasından çıktı. Annesi kızını görünce şaşırdı. "Kızım, daha düzgün bir şeyin yok mu? Bu ne böyle, çuval gibi," dedi. Nehirciye cevap vereceğini bilemedi. "Niye anne? Gayet güzel. Hem rahatım böyle," diye cevap verdi. Annesi anlam veremedi bu duruma ama fazla sorgulamadı. Nehir de daha fazla soruya maruz kalmamak için hızlıca 2 lokma yedi ve yola çıktı.
Şirkete giderken kahvesini aldı. İş yerine yaklaştıkça günün getireceği sıkıntıları düşünüp daha işe başlamadan bunalmış hissetmeye başlamıştı. Şirkete varınca odasına geçip Emel'e gülümseyerek "Günaydın, her zamanki gibi erkenden buradasın," dedi. Emel Nehir'e bakıp "Çalışmayı seviyorum, ne yapayım?" dedi ve güldü. Gerçekten seviyordu. Çalışkan ve azimli bir kızdı Emel. Nehir böyle biriyle çalışıyor olmayı seviyordu. Kendisi de masasına yerleşip işlerine konsantre olmaya başladı. Emel kahve almak için odadan dışarı çıktığı sırada Can Bey odaya girdi. Nehir'in masasına yaklaşıp ellerini masaya koydu ve Nehir'e doğru eğildi. "Ne yapıyorsun Nehir'ciğim?" diye sordu. Nehir başını kaldırmadan "Bugünkü programımı ayarlıyorum Can Bey," dedi. Gerginliğini belli etmemeye çalışıyordu. "Can, sürekli söylüyorum sana, yanımızda kimse yokken beye gerek yok Nehir. Sadece Can de, rahat ol," dedi ve masanın Nehir'e yakın olan köşesine oturdu. Nehir, "Ben böyle daha rahat oluyorum Can Bey," diye cevap verdi. Sandalyesini hafifçe geri çekerek Can'dan uzaklaşmaya çalıştı. Can gülümsedi. Nehir'in koluna dokundu. İyice yaklaştı. Kulağına eğilip "Bayılıyorum bu utangaç hallerine," dedi. Nehir kendini çekmeye çalıştı. Kafasını çevirdi. Can onu etkilediğini zannediyordu belli ki. Ama aksine Nehir'in kulaklarında duyduğu ses ona korku ve huzursuzluk hissettiriyordu sadece. Nehir titreyen ellerini ve hızla çarpan kalbini sakin tutmaya çalıştı. Can tekrar yaklaştı. Nehir nabzını kontrol etmekte zorlanıyordu artık. Tam o sırada Emel elinde kahvesiyle odaya girdi. Can hemen kendini geri çekti. Emel Can'a bakıp "Can Bey, sekreteriniz sizi soruyordu. Galiba Kemal Bey telefondaymış," dedi. Can hızla kalktı yerinden. "Neyse, sonra konuşuruz," dedi ve Nehir'e göz kırpıp odadan çıktı. Nehir derin bir nefes aldı. Rahatladı. Emel, "Ne oldu öyle?" dedi meraklı bir tonla. Nehir, "Her zamanki gibi davranıyor işte," dedi titrek bir sesle ve işine dönmeye çalıştı. Emel cevaptan tatmin olmamıştı. Rahatsız edici bir şeyler olduğunu sezmişti. Ama Nehir zaten çok gergin görünüyordu. Sıkıştırmak istemedi. Nehir bütün günü tetikte geçirdikten sonra nihayet çıkış saati gelince belki hayatında ilk kez eve gideceği için mutlu bir şekilde hızla çantasını alıp evin yolunu tuttu.